Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel Ilham Caniago. Selamat malam semua. Semoga sobat-sobat semua dalam keadaan sehat dan dilancarkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Malam ini kita kedatangan tamu dari Ciledug. Tim Ciledug dengan Minang United. Halo. Unsu. Kaja bala tu, Unsu. Gol. Ciledug gol satu. Ini ketua Minang United. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pada rekan-rekan sekalian. Aduh lah, ini lah. Serius lah. Ini banyak nah. Malam. Awak ka juara satu. Tim putiah juara. Oh, manajer, manajer. Nah. Agan, ni kalua di Metro TV tu. Kalua. Ha? Metro TV berita. Rokok tu. Kompak lah. Maju kau. Ketua. Rokok buliah? Tak buliah tu. Oi, ambil lah tu. Ya, pemain cadangan. Tak kalua? Hah? Kalua? Batua. Tak kalua? Dah litak, litak. Oh, litak. Teko lai. Jan pasal manang, salain pinggang alah tuo, pinggang, kaki nan mudo. Tadi masih kaget. Masih kaget tadi, penyesuaian. Hah? Penyesuaian. Lempar hijau. Depan gawang, depan gawang, depan gawang. Isul. Aka poso ha golel. Itang tu. Gol. Dibantai. Gol ya. Gol penalti 1. Minang United. Bagus. Pelanggaran. Permainan dimenangkan oleh Rantau Ciledug. Rantau Ciledug. Oke, sekian dulu. Terima kasih.